Райдыдта Уӕрӕсейы президенты ӕвзарӕн кампани. Центрон ӕвзарӕн къамисы ӕмбырды журналистты базонгӕ кодтой ӕвзарӕн ӕмӕ сӕ агъоммӕ мадзӕлтты фӕткимӕ. Цӕгат Ирыстоны ис 347 ӕвзарӕн хайады. Ӕстдӕсӕм мартъийы иууылдӕр кусдзысты. Дыууын хайады дзы ӕрбынат кодтой, адӕм рӕстӕгмӕ кӕм ӕрцардысты, ахӕм бынӕтты. Цыппар участочы та хъӕлӕс кӕныны бар уыдзӕн, регистраци кӕмӕн нӕй, ахӕм адӕмӕн. Йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонӕн фадат уыдзӕн сӕ граждайнаг хӕст сӕххӕст кӕнынӕн, куыд иннӕ азты, афтӕ сӕм ацы хатт дӕр ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ ӕрбацӕудзысты сӕ хӕдзӕрттӕм. Йӕ бон ӕнӕискӕйы ӕххуысӕй цӕуын кӕмӕн нӕу, ахӕм рынчынтимӕ участоктӕм цӕудзысты бархионтӕ. Алы хайады та рад хӕсдзысты тагъд ӕххуысы бригадӕтӕ. Уымӕй уӕлдай ма алы участочы кусдзысты камерӕтӕ. Ӕвзӕрстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ кӕсдзысты ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕ. Республикӕйы 60 участочы фыццаг хатт сӕвӕрдзысты бюллетентӕ нымайӕн прибортӕ. Ӕвзӕрстыты домӕнмӕ гӕсгӕ адӕймаг искуыдӕм цӕуынвӕнд куы скӕна, уӕд ӕвзӕрстыты агъоммӕ 45 боны раздӕр хъуамӕ фехъусын кӕна, ӕндӕр ранмӕ кӕй цӕуы, уый тыххӕй. Бар ын ис иннӕ регионы дӕр схъӕлӕс кӕнын, фӕлӕ йӕ дыууын боны раздӕр ӕнӕмӕнг хъӕуы ӕрбацӕуын ӕмӕ фехъусын кӕнын, йӕ граждайнаг хӕс кӕм сӕххӕст кӕндзӕн, уый.